Mbak, bagi duit, Mbak. Ah, bagi duit lagi. Mau kemana emang? Malam mingguan sama temen. Idih, masih kecil aja malam mingguan. Ngapa, Mbak? Mana nih duit? Nih. Tuh, Makasih, Mbak. Beli sana pergi. Ya. Ah, tuh kan lu kalau udah malam minggu aja ngabur mulu. Ah, ini ngapain? Kerasa kerusuk aja nggak bisa diem. Hei, abang, ngagetin aja sih, bang. Ayah mau nanya nih, bang. Apa sih kalau laki-laki kalau pipis dipegangin? Hehehe, lu pakai nanya lagi. Nah, lu tuh kalau buang air kecil berisik. Lah, ben abang yang ngerusakin speakernya. Hah? Bujuk dah.